finú tọyàn ó ti dájú èèyàn bá ti dájú ó máa tètè kú ebi òun ti finú tọyàn jù òun ló fi jẹ́ kó kúkú tó kú yìí ebi òun lè fún yàn lójú ẹ̀ ó lè ní rẹ̀ lára torí pé ó fẹ́ dùn yàn nínú ebi òun ràn àwọn èèyàn púpọ̀ lọ́wọ́ àmọ́ mi ò rẹ́ni tó gbé egbe dìde ní ìsàn òkú ebi òun dára ló ṣe tètè kú ká ní kó dájú díẹ̀ bóyá kó bá máa tètè kú ikú tó kú yìí ikú pé mo dára ló kú ikú pé mo dára mo wá gbàdúrà kọ́lọ́run wọlá wákàtí ikú bá mi dá ọmọ ẹ sí kó má jẹ́ káwọn ọmọ yẹn ráre báwa ṣe ráre nígbà tí ìyá wa kú torí pé tí ìyá wa kú aláre gidi àwọn ọmọ yóò gbọ́dọ̀ ráre Ọlọ́run ṣàánú mi ọmọ mi lọ́wọ́ káwọn ọmọ yìí wá ráre o Jésù Olúwa wa. Ẹ ṣé ẹni kejì. Praise the Lord. Hallelujah.